My wife go hope ni egugwitikira niwe uranjirite njethe mwiritu wa wira ui ngai agwitikire tu arabu akinya ku ndukenenehi muno i ugaikara kaundu utaraneneha tuthie aya baby baby ndio kufika ndarehe mwiritu wa wira baby yes baby ndoka na mwiritu wa wira uri uranjirire ri na nduranjirie njethe tondu riri karibu tondu ucio ngi ni aragithire bote mwiritu uyu ni wa wira mundu wina itina kungira ici ndwara iria rutaga wira ngai taringika ui ngai ui ta muhurumbire tari neneha kumukira ui tari neneha muno Wanjiru we yes na vaina renda kinya gwa Mr Kiomboyo guku mwea kuria turenderio nyamu ile tu atia ninye kana heke ai ndio na atari ndio na andu ta matariraga ni heke maria muno tiganaga na andu riu ni mareriria muno gukinya guku mwea umuthi twainga ni twakinya guku ndio turamba guciringo ni kana ushika win alignment no wera cia ni itherũ ciũrĩte ndo ngima ngai mwiraga nye tonye ugikanyitanye uthece iyage kuma tumai menya iyo ti nye kami niki nye original ubatie gutheca riu no ngukuĩra Wanjiruba one aya nguĩre Murage. One very good. Dama wa mobile spare. CEO. No sio kiona tukuire. Niki da utwalire Bishop Ben. Bishop Ben yaku. Aya ya mobamu. Na Murage na are Francis Wakuku. Francis Wakuku. Francis ni mundu urithikie muno. Akwendagiria cia kuroga fridge eno. Ndahiro ni Francis Wakuku. Ni mundu wa bata muno. Ni mundu wa bata. Na ni njiriire tukuruge. Na mugurage gukuku. Na ni ngendaga muno. Na goko toigwa go kameme. Ngenderera gathemba nywe cai wanye. Gathemba ni kiatari ya unyua. Ni ba ndio yake ngithie ni nga unyua. Ni nga kenda muno. Ndio njokete Nairobi nacio. Murage. Kiomboyo. Bote. Nyesi akwa itire irahia. Yes, ya polisi ya customer na siha eta gonye prata. Okay. Welcome customer. Wow. Ino ni onye prata. Ino ni prata. Nye prata iko hapa. Na wewe no ti dinagi. Ino ni ti dinagi. Icio ni hira kuga. One, thank you so much. Totore wa Kiruba. Murage. Well. Eni. Ona mundu wothe uragurire broti kure kwa Amco Property very soon. No ginya ukeneo title yaku ukanegwo na kienyo kienye. Prata. Eni nye prata. Karibuni sana. Na nituguthondeka. Twajira ruhawe na mieri igana. Ndio mwaka. Dina mwaka mugima. Ani kwaga iraga. Na niko nye by the way bote igironekana. Nye ne siraga. We go ya wina githijiro. Kitira nye na nigugira. Very fast. Pipi ya green na mia. Eyo niyo nye. Leo muthi we netiki. Urabanga wira to utari wabanga ringi. Umuthi urandika karamu kenda guthira giganire. Ibu kwenda guthira. Na kwira we mwenda kuya riu fani kahuruteri ni hanyu riu aya digo ge induka dia gikinya no kana nyama mwatindi ate nyama ndoka nayo sawa ni ukuruga gatu ngima ndoka na nyama hii nyama gani ino ni nyama iriku nginya tari ngatheti gai nini hizi nini hizi tagera haki Kiomboyo urebendagia waru na nikizao tukori hiki gia kori ai ni irari yo Wanjiru ici mimi siwezi kula hizo vitu zote nduri urathi gwi Kiomboyo muria Kiomboyo wa mwea no vinya no ndenya moici ngoro nginya ne ndireka atengie kori sasa rungigia wewe unakuanga sijui aje mimi sipiki hizo vitu na unaniletea vitu nguge rugira tu nengo ikarangira tu nengo ikarangira Wanjiru wa mihurithia aruta tumai turia iriru riu no wikireire ciero ici Wanjiru ihano abeta botio nene ciero kwa tuli tumano nde ngari ni ciero ici ni ndeigwa guthuguma ebusi mama hapo karibu na Magunas kuragwo ni mathuguma wakinya Sagana ndeigwa guthuguma tondu thuguma go Sagana abewe tu agate ndungiruga masasa niende na masusu nienda kuinda hapa Sagana hapo usiende mbali hapo Sagana farm mtu ndo unipeleke ndiragi gutwara kiora ni tuthi
tume tuthie. Tani ria thuguma. Tushuke. Nitakire na mathugumo. Nenda aje peke yangu. Aya, uthugumaga guku. Harakisha. Wow. Sasa? Yes, namna gani bana? Fish yangu. Eh. Ndio iko hapa. Wet, nataka wet fry. Ni huko guthuguma Wanjiru. Ni ndikwenda guthuguma ngoda uri irio cia haha igiri. Nitakenda guhura wa irio. Hapana, ukula fish hapa ama ukule mbuzi hapa. Hebu tuionje, tusikie. Tamena thamaki thaka atia. Mako na thamaki thaka muno ithidi yako ira haha niho ni ndiaga. Ati haretwa atia? Njira yothe ugithii na nyuki, kana kuria kana Nyeri, no nginya ngarugama haha Sagana Farm. Sagana Farm. Twende tukae chini. Aya, next na Magunas. Mena ka parking kana haha thutha. Mena ka parking kana haha thutha. Ungiuka ri parking na haria thutha urehero kire urarehe. Na ndingiakingiria ngari na hau thutha. Unaweza ingiza gari na huko. Twende tukae chini. Kamera atiriri. Kahutiro. We uri thamaki. Ni thondekerwo kahutiro. Icio ni hutiro. Tuna kahutiro. Hutiro. Kendigeria ngari na hau thutha. Iyo ni hutiro. Kahutiro keha. Wow, tunya mafurezi muno. Na mutitu hakaga marination cia guthukia nyama. Hapana, hii haina soy sauce. Haina soy sauce. Kenya mbe hutie. Ayuge ngari na hau thutha. Yes, hetagwo Sagana Farm. Sagana Farm. Hapa barabara ya kwenda Nyeri, andu othe marathie Nyeri. Twarugama kuri haha aretwo Sagana Farm. To irio fresh kwina parking, ample parking ya guku thutha. Maundu mothe. Ni kuriaga guku. Zimeiva. Tiga kanyama ana ageni na ukita marainuka. Niguo haruga indo njega. Tatara andu acio. Tara urore ni aigana. Mekiririo mariganire. Marekiro ni igana. Mundu akaria kwamuka. Mundu athia akaria kwamuka ni ndirugagira nduke cikaikie. Naona vile nimepika poa. Ucoke wikire citu cia kurokera rucini cia breakfast. Nuthu. Uhithe friji. Hizi ni za kesho asubuhi. Uhithe cia friji. Tukumekira thani imwe marumane. Mundu athia akaria kwimuka. Kitio mahikiti ici ni cia kiroko. Kende hude tareka ni mundu hude uguo ni kwa ndaruma. Nianekena niwe wa muonirie we muthuri omothe ni uraigua ta gukoma mwatuka-ini tanyaje kana ni gukingwa rungu ta makanika we gai Wanjiru guku no muthuri athe muthuri ni kuga te zile rasiga no rakinya rasiga na mundu wina gibande roria mundu wina gibande urariria we guo urariria ya kuntu komenya no muthuri uma winuke kende nguo gai tono yani no rakare guo we abagi kare wasonyiro tororo ko we serious yo guo we uzo ni akara gai yani ginya roko koma mwatoka ine tanya jamu